Assalamu alaikum. Aijja March 13 tarík, 2025, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook pejore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuó sai faribá. Gambiyar bidec uzir loiyóre Bangladecór toitta sorkaror advisor Doktor Yunus loiyóre dola ói Rohingyar babote uggúa mocuwara goijjé dé yián goto hailla hóbor zaher goijjé. Borma sorkare Rohingyar uore jenosaid goijjé dé mamala híyan loi ICJ adalotot kes goijjé dé yiánor babote hal haliyot mocuwara ókkol goijjé buli hoiyé. Foriga zimoni kes goijjé dé Gambiyaye Rohingyar mamalar babote hoddúr torki óiye ki no yiánor hal haliyotore Bangladecór toitta sorkaror advisor Doktor Yunusore kúlasa gorí hoiyé dé yián Bangladecór hóbori hagosor mazé zaher goijjé. Boitók híbar mazé Rohingyar babote zimmadari diyé dé Doktor Kholilur Rohman só Bangladecór unca tokkar sorkari adikari ókkol házer óiye dé yiáno zaher goijjé. Uttor Arkanot asé dé basi kusi Rohingya ókkolottu Mog bagi ókkolore foittó din sada ókkol diya fore. Ar hítarar zorurot ókkol fura gora fore dé yián hóbor neli aiccé. Mongdur uttor asé dé Nainchongor farar maincóttu foittó din fañs bostar dóre Mog bagire soil diya fore. Ar hítarattú lagede zorurotor sis ókkolo diya fore dé yián hóbor neli aiccé. Ehón Arkan raijjot asé dé Rohingya ókkolottu honó hamani nái, loribar honó ekkán halot nái. En muckilor mazé Mog bagire foittó din tarár zorurot fura óde héndilla sis ókkol diya fore, foittó din soil ókkol diya fore. Iín bekkún faijja thíyattu tuliyóre diya fore dé. Ehónor thaimor mazé noder hén hoilé farar manúic híinore honó ekkán bahana banaiyóre tulí dibar andacá beci asé. Ar Mog bagittú zorurot asé dé héndilla hombol ókkol ar tákibar zorurotor sis ókkolo taráre diya fore buli hoiyé. Mog bagiye yar bútore beca beci Rohingyar fara ókkol tuli félaiyóre oinno mikká nizaiyóre dorbodor gorí raikké. Héndilla guna fara hoó dé híyanore yó tulí di félaiyé. Híyanolla buliyóre faijja manúic ókkol dhoraiyóre tará ziyán hoór híyan diya foredde. Yíantu guna farattu manúic ókkol niyolai donor baade e góror mazé asé dé maincór zorurotor sis ókkol híin bekkún, adde fale de januar ókkol híin bekkún Mog zati ókkol sur gorí nigiyói dé héndilla yó elakar maincé hoiyé, ar bidiyo ókkolo niyoli aiccé. Ehón Mongdut ar Bosidong Rasidongot adde Mog bagi ókkole kontrol gorí raikké zagar mazé asé dé Rohingya ókkolottu dine raite dhoror zibon guzara forer.